Kardom don marlitum, aphrangsi neli pen kadokave rat aphan pusitame di kardom dei ho lapen abangke kadokave rat ta mesalang bo jirpo atum. To jongsi mesalang pote pini lamarjan pusitame di puthot pangcheng pon thule nang dei ho. To jirpo atum, pini lamarjan abangke di itum Karbi film akimi pupu abangke di ajak ding klui pen itum thekpon longle arji ding piklo itum Karbi film akimi pupu abangke di. To lasi non kevangji arni abangke itum Karbi film akimi thekpon longpo lapen abangke a film amen abangke di Artu pu. Lapen Artu pu film non kevangji 18 September arni le di labangso film di release ponpo akimi hedi. To lasi release ponji adim abangke di Langtuk Habe Town Hall Diphu alongsi di labangso a film abangke di release ponpo lapen abangke hadaksi di paklang ponpo Artu pu film abangke di. To lasi di kadokave rat aphan pusitame di Artu pu a film along kelangdunji aphan di chesik rintin lapen abangke itum Karbi film abangke di emena jongsi chelangdunde pote di abangke nanglangdelo itum Karbi film abangke di lapen abangke konane la YouTube along le ka-upload chok mele a million million kelengji kali itum Karbi film abangke di la. Ko-an ma emena kechelangdun lapen lo halatum ale dove pusitame di itum ko-an ma kelangdun halatum ta hedi panvet bo kelongji abangke alam abangke YouTube along pen le ka-upload pen le pine a dollar dollar kelong ilitum Karbi film lahai abangke di lapen abangke itum Karbi a film ethe kedamtang an ka-upload pusitame di a million thol hai kelengle mati itum Karbi film ka-upload lor abangke di. To lasi di kadokave rat aphan pusitame di labangso film along kelangdun etji aphansi di chiningrilo lapen abangke labangso film along Artu pu film along kacheparjan pon abangphu bangphi atum aphan di ne atum aphan di asapso nangthan pon phurphur po lapen abangke nangtum jongsi ticket booking kelang te advance ticket booking non lapen abangke discount la do chet hai advance pule hedi. To lasi di ticket jongsi booking detlo pote di non abangke di kacheparjan abangphu bangphi aphan pusitame di than po kacheparjan abangke Bijoy Lekthe lapen abangke Kiron Ingti lapen abangke Malin Tissopi lapen abangke dolang lapen dak kacheparjan atum an abangke amen abangke enpon lap thekthedetlo alam abangke di. To lasi di kadokave rat aphan pusitame di kelangdun etji aphansi neli pen aphrangsi abangke di chiningrilo lasi kardom.